السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، محترم مسلمان دوغلر، الله تبارك وتعالى اتيان تاعات و عبادات لرنغذي صالح أمل لرنغذي بريان صدقات لرنغذي اوذ اول درغاهن قبول اثن باري مذن راضي والبتا وادورن جنت لرن آسالق بلن داخل ادورثن. تاذي يلن باشن ناس مسلمان دوغلر ما جان ساغلق أمنية و آسايش كين رزق توفيق علم وعملني الله تبارك وتعالى نو اول درغاهن دلغتين احكام جلسلرن دوامنا ان شاء الله بغن استنجا ديشك المسائل لرايد بيشترر. الحمد لله شريعة اسلام دا تمام مسائل لر اشق بيان مولبتر حتى خدا حاجتن قررنغي دسوي اترمقلن قررنغي فكتاب لردن نقطة بنقطة ايدلبتر. مسلمان دوغلر استنجانن قررنغي هي ورا قاتبر مهم قررن چون پیغمبر صلی الله علیه و سلم بر مبارک حدیث فرمایش اتیا عامة عذاب القبر في البول فاستنزهوا منه، رواه البزار. قبر عذاب كبثي استنجادن نية استنجا أهمية إدراردن نية بشوى أهمية بير مثلتن نية فاستنزهوا منه قبر ده عذاب چك مريانق ونن قو أرثلن ونن قو پاكلن ديب پیغمبر صلی الله علیه و سلم شیل فرمایشت یه پیغمبر صلی الله علیه و سلم بیگ صحابه نون بیر سعد ابن معاذ رضی الله تعالی عنه. سعد ابن معاذ دنیدن وفات ادن آسمان ناک فرشتله اون آسمانی بولالون بیگنب ده عرشت ترابتر آسمانن تمام قفلر اصلب ده 70 من فرشته شل مبارک ادیدن جنازه نمازنه حاضر ولبتر دیه شل بیگ صحابه که سواد خو اولیالان این که اولوخانی این که قوثی شون ادن ثوابیانق شون یتشن درجتیانق اون ثوابنا اون درجتنی یتناق شل بزرگ بار اثنه دیگین پیشو اهمیت برمان ثین قبر دبر قط قثلب در دیه ان بذیانق بر آتی مسلمان لا که اول بزرگ بار برن قابل مقایسه ده بذ بتر قط اهمیت برمان ولیات یا برون پیامه صلات و السلام مدینه ده بر یردن گچ بریاقا بر اکدان جدید قبر یانن گشپ در دیا تا ده گوملن اکدان میت یانن گشپ در شونه اول قبر نه صحابه لر ایدب در شیک قبر ده که میت شواد در حال عذاب بر لب تو یعنی بلر بر لیان عذاب بر عادت تا اولقان ثان لیان گناه سبب لده یعنی زنا درک لده یا نماز ترک دن ثنگ ده قمار درک لده بلکه بیره نمیمه درک لدیه یعنی مسلمان لان عرضن کب گذریه و او بیره ده پیشونه اهمیت برمان فین قبر ده عذاب چکب تو دیب شیل فرمایش دیب در پس تا قیام قیامت چلیم قبر ده عذاب چک مر یعنق بی پیشون مسائلن قطع اهمیت برمال ولیه پیشون استنجان ادب لر مورد نفق کتاب لرده کن آداب لر ایت یا کن نکته لر ایت یا انشاءالله شلو را ایدوشترد. دستشویه گیرجک بولتن ثول ایق بلن گیرب ثق ایق بلن چقمقلق سنت دستشویه گیرنده ثول ایق بلن گیرملی مستحب دورده سنت دورده من کشک گرمله حکمان رعایت اتملی معاصر علمال تحقیق ادب ایدب درلا بر آدم دیک درون حالنا دوچار حمله ولتا سکته افتا اولتا دیک درون حالنا اگر بدنن اغرامی ثقایانون اثنا ولتا دیه یعنی ثقایا یرد ولتا ثولایا هوادا ولتا ثولایا ولن گیرب چقچق ولتا شل آدم ایده یقلیا دیه اما بر آدم شو دکتران حالت نه اگر سکته است ثولایا نون اثنا اغرام مرب دران ولتا بدنن وزنی شو ثولایا نون اثنا چم ولتا یعنی ثولایا یرد ولتا ثقایا گویند ولتا آن اول آدم ایو یقلیا دیه شنی معاصر علماء تحقیق بلن ایده بترلا اینی ش معاصر لان ایدن دلیل بلن ایدن قانون بلن بر آدم دستشوی گیر جک بلن وقت نه ثولا یک بلن گیر ملا یعنی ثقا یا یر دو ولیا ثولا یا هوا دو ولیا شو حالت ده دوچار حمله ولت سکته ث اول ث
Bədəninin ağrımı sağ ayağına düşürsən, iyirləyin yıxılıya, yəni dəstüyün içinə qaçıb ölməyə, dəstüyün daşınını ölüyə. Ya bir adam dəstüyüdən çıxacaq bolanına sağ ayaq belə çıxmalı, yəni bədəninin ağrımı sol ayağına düşüyə, sol ayaq yerdə olub, sağ ayaq havada oluyə. Şu halətdə ölsə, yəni müasir olamalan aytışına görə, şol adam evləyin yıxılıb da dəstüyün daşınını ölüyə. Yəni, şu adam ölündən sonra bir heysiyyətinə, şəxsiyyətinə ihanət bolmur yanaq, bu adam bir yuxud adamdır, dəstüyüdə öldü deyib, şu qırrınlə dörəmər yanaq, şəriətin şu bərnaməsi yürüyüzə qovu. Ya bir adam mescidə girecek olanına sağ ayaq belən girməli, yankı qanun belən olsa şu adam dik duran halına, mescidə girecek olup duran vaxtında sektə etsə, öləsə, şu adam mescidin içinə yıqılıya, ya mescidden çıkmalı olanına sol ayaq belən çıksa, şu halette ölsə, o adam yine İyirləyin yıqılıb da mescidin içində vəfat et diye. Pəs şular rəayət etməklik qatı bir qovdad. Amma bir adam dəstüyüdə ölən verən, ya hammamda ölən verən, ol biyxud adamlığının əlaməti de diye. Yani şəriətdə heç bir dəlili yok ki, bir adam dəstüyüdə ölsə, şu adam biyxud adam deyib, kitabda bir aytiyan zadi yok. Dəstüyü qiyirməli olanda sol ayaq belən qiyirməliydik. Bir vaxt dəstüyün bir məxsus kevuşu olaya, məxsus dəmpayisi olaya. Eğer kevuş dəstüyüden daşarda olsa, ya şu dəstüyüden çıxarmaqlıq mümkün olsa, daşarda giymeklik mümkün olsa, amınına gururun yok. Deslap sağ ayağın kevuşunu ayıp, ondan sonra sol ayaq, ondan sonra da sol ayaq belən dəstüyü qiyirməli. Amma kevuş dəstüyün içinde olsa, onu çıxarmaqlıq mümkün olmasa, aya kevuşun sünnetin rayet etmelmi? Yani kevuş giymeklikte deslap sağ ayağın kevuşun giymeklik sünnet. Ya dəstüyün edevin rayet etmelmi? Dəstüyün edev sol ayak belen giyirmeli. Aya surette sağ ayak belen giyirip kevuşun sünnetin rayet etmelmi? Ya sol ayak belen giyirip dəstüyün sünnetin rayet etmelmi? Şunna olamalı ikisini barıştırıp şeyle ihtiyarla. Sol ayak belen dəstüyü giyirmeli. Ayağını sol ayağın kevuşunun üstüne koymalı, giymeli değil. Dəstüyün sünneti bitti. Ondan sonra sağ ayağını sağ ayağın kevuşuna dahil edip de ondan sonra sol ayağın kevuşunu giymeli. Şu form ikisinin de sünnetini riayet etmeli. Dəstüyü girmeyken aitmalı duası Bismillahi Allahümme inni e'udu bike minel hubufi vel khabaif deyip şu duan etmeli. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den hadis var. Adamın avratını cıllar görmer yanak Bismillah aitmalı ya. Yani bir adam dəstüyü girmeyken Bismillah deyse, Huday Tebareke ve Teala cılla velen şu an avratının arasında bir mani koyacak, ola adamın avratını görüp bilecek değerli ya. Allahümme inni a'udu bike minel hubufi vel khabaif. Onun manası dəstüyü bir necaset yer, necaset çıkayan yeri, cıllan şeytanın üyüşeyen yeri diye. Ola seni eziyet vermer yanak, ola seni vasvese etmer yanak, cın kalkmar yanak şu duan etmeli. Yani ey barhudaya eziyet veren cıllan muzekker muannesinden erkek orkocasından seni penah getiriyen, ola beni eziyet veramasın, beni vasvese edamasın deyip şu duan etmeli. Bismillahi Allahümme inni a'udu bike minel hubufi vel khabaith. Dəstüyüdən çıxanda qofranək elhamdülillahillezi əzhəbə annil əzə və afəni deyib duğan etməli. Dəstüyüdən çıxanda etməli, dəstüyün içində dua etməli. Qofranək, ey barxudaya sən məğfirətin tələb et deyən mən bağışla ver. 3-4 dəyəqə dəstüyü oturdum, dəstüyü oturan vaxtında sən zikrin edib bilmədim, mən bağışla ver deyib qofranək deyməli. Elhamdülillahillezi əzhəbə annil əzə və afəni. Ol bir xuday tealaq həmit bolsun ki, men iyen qazamdan, men bedenime takviyet bolcak mevatti, karnımda sakladı, men sağ selamet etti. Ve bedenimde necaset bololları, edafa derde yaramacak zatlarda asallık bilen başka yoldan çıkardı. Şol Huday Teala men şükret yenip, şu manada oldu bir şeye. Gufranek, elhamdülillahillezi ezhebe annil eza ve afani deyip, dəstüyüden çıkan da şu duanı etmeli. Hatmen Huday Teala'ya şükretmeklik gerek. İn hemen adamla ve kişi necasetli en namından çıkmanı, peşe ödüp bilmeyen bimaristanına besteri yatıyla. Ya bir neçe heyvanla temsa yanak heyvan mek'edi bulmansan o necaseti şu iyen yerinin ağzından çıkıyor diye. İyen yerinin ağzından çıkıyor diye. Yani Hak Tebareke ve Teala Ruhul Beyan'ın gelişine göre Ruhul Beyan'ın kitapta
Temsah diyen heyvana Kuday Teala mek'at koymaptır diye, mehreci yok diye, avrat yeri yok. On iyen zatları, fuzulatları, necasetleri ağzından çıkıyor diye. Yani Kuday Tebareke ve Teala bir kuşu, bir heşerani yaradıptır. Temsah şu kuşu, şu heşerani görenini hutbu hut ağzına çıkıyor. Şu kuş temsahın içine girip de şu fuzulatı, necaset zatları iyi diye. Temsah şu kuşu yutmur yanık, onu öldürmür yanık, Hak Tebareke ve Teala şu kuşun defesinden aşağına iki tane şah dörüdüptür diye. Fes Kuday Teala hamd etmeli ki bizim iyiyen yerimiz coda, necaset çıkayan yer coda, insana Kuday Teala katı fiile gidiptir. Şuna kadirdani yetmeli Kuday Teala şükretmek gerek. Gufranek elhamdülillahillezî ezhebe annil eza ve afâni deyip şu duanı etmeli. Desvi girende, tuvalete girende kellen örtüklü ol zavuğu. Denana ol, erkek ol, kelle örtüklü olmaklığı istincan edeplerinden. Buna ulemalı iki delil ait ya. Dizlap kısı haya, Kuday Tebareke ve Teala'dan utanıp, fereştelerden utanıp, bir bihut halette de avratın açıktı. Şu halette kellen örtüklü olmalıya. Ve ikilincisi, Adamın ennamına inki iyisi özünü cezbettiyen ozuv Adamın saçı diye. Beyleki ozuvlardan saç İyisi özünü kendin cezbettiğin olmalı. Şu necasetin iyisi saçını sinmer yanak, şu necasetten turuyan buhar, sen saçın dökülmekliğine sebep olmalı yanak, kellen örtüklü olmaklığı müstehaptır, kovdur. Allah Tebareke ve Teala'nın adı, Peygamber'in adı, ya her bir kovu ad, fereştelen adı, zikru senalar, bunları hetmen hürmet etmeli, bunları tazim etmeli. Bir pafakta eğer Allah Teala'nın adı yazık olsa, ya bir gerdenbentte, Ya bir yüzükte Kuday Teala peygamberin adı yazık olsa ya başka zikirler olur velen desvi girmeklik bir doğruda kerahiyet var. Ama eğer örtüklü olsa, mestur olsa, bir daha da doluğlu olsa, görünmeyen olsa o surette işgali yok. Eğer börükte Beytullah'ın nakşı olsa, Beytullah'ın eksi olsa onunla bir mani yok o velen desvi girende. Hiçbir işgal yok. Yani Beytullah'a tazim etmek gerekli, Beytullah'ın ullamak gerekli. O velen girmesen ol sevabı kerrak olup şey ol afdal. Desvi oturanda kıbla karşıyın oturmak ya kıbla arka vermek ikisi de doğru de. Kıbla karşıyın oturmak, aşağı oturmak da doğru de, yukarıya bakıp oturmak da doğru de. Sehrada olsun ya desviyin içinde olsun. Bizim mezhebimizde mekruh kerahiyeti var, kıblanın hürmeti var. Arkada vermeli, kıbla bakmalı de. Ayın ya günün kodu özüne, görünüp duran suratına bakıp desviye oturmakla doğru de. Yani desviyin içinde olsan işgali yok, ay gün görünmeyen olsa, ya ara bulut düşen olsa, ebir olsa işgali yok. Ama düzdötin ay günle görünüp duran olsa, şolun doğru özüne bakıp desviye oturmakla bulandı kerahiyeti var. Yel ötüp duran tarafa bakıp desviye oturmak, o da doğru de, o da mekruh. Bir ene öde oğlunun ayağını kıbla karşıyın tutup peşe ettirse, ene günahkar oluyor. Oğlancığa da şu işi ettirmeklik günah. Bizim şeriatimizde kıbla katı ehemmiyet veriliyor. Kıblan katı ihtiramı, katı erzeşi var. Onu neces etmeklik, ya şun üstüne binip namaz okuymak, üstüne durmaklık doğru diye. Hatta kuş da şun üstünden şun fiilemek gerekli uçanak diye. Ya Kıbla karşıyın bakıp desviye oturmak, kıbla karşıyın ayağını uzatmak şulan hemmesi doğru da günahkarçılık. Yani kıblan ehemmiyeti, ihtiramı bizim şeriyetimizde katı yokur. Ama şu kıbladan da muhimrak bir zat var. İnsanın hürmeti, insanın ihtiramı bu kitaplarda gelişine göre kıblan ihtiramının da katı yokur diye. Yani bir adam iyi ki kıblan neces etmekle cüret etmeye, Kıbla karşıyın ayağı uzatmakla günah biliye, kıbla karşıyın desviye oturmakla günah biliye, şu adam hiçbir insan, hiçbir Müslüman adamın yüreğini ağırtmaklığa, onun gıybetini etmekle cüret etmeli. Çünkü Müslüman adamın avreyi, Müslüman adamın ihtiramı, kıblan ihtiramından da güçlü diye. Şeriat avrata katı ehemmiyet veriyor. Bica zaruret olmadık vaktinde avratın görünmekliği doğru da haram. Hatta desviye oturacak olanda da dik duran haletinde öz ığınmaşın çıkarmalı diye ve belki neçe yeri yakıyla barışına göre ığınmaştan yalanaç olmalı diye. Bir de avratın muhim dığın bildiriyor. On bica kök etmeklik haram doğru değildir. Dik durup peşe etmeklik olurun olmadık suratında mekruh. İhtimal var senin namına değilsin, ihtimal var balan necesetsin, ona göre
dik durup peşewat melle yani dik durup peşewadenin bilen iyinin haram bolanak yani boynuna gosul wajyp da eger en namyna degese lebasyna degese şeylen yumaly yok kamil suwa düşmeklik gerek değil. Çıkan necasete gözlemeklik ya avrat yerine gözlemeklik angalıp durmaklık bile edepten ne feramuşi getiriye Alzheimer tutmaklığa sebep diye. Necasetin üstüne tüyü kurmak ya necasetin üstüne burnun suyunu oklamaklık bile doğru de. Vesvasın köptü şondan geliyor diye ve necasetin üstüne tüyü kurandı dişin sarı olmaklığına sebep diye fıkh kitaplarda işaret et diye. Destüyde keplemeklik zaruret bulmadık vaktinle ya Allah Teala'nın zikrini etmek, salam veren adama cevap vermek, asgırına cevap vermek bulan hiç kaysi doğru değil. Destüyde kuşu oynamaklık, onun içinde bazileri oynamak, içindeki yazıklı zatları okuymaklık, eğer kan oturmaklığa sebep olacak olsa, ya sesli okuyacak olsan bile kerahiyeti var, doğru değil. Lokman-ı Hakim aitya, Deşüyünü cahil oturmalı, hovlukmalı de yöne bica kan oturmaklık, arasta olandan sonra eğlenmeklik, kan durmaklık ol basur getiriye, bavasil getiriye ve kebedini ağırt ya diye. Pes deşüyü de hovlukmalı, cahil oturmalı ama pak bollun eğlenmeyecek sen ondan çıkmaklığın müstehaptır. Kan güymemeli değil. Barmağını avrat yerine dahil etmeklik mekruh. Eğer bir adam arada olup da barmağı öl haletinin içine dahil etse, avrat yerinden dahil etse, o adamın aradası fasit oluyor diye. Şu işi etleyen adam da uzakta bavasil tutmaklığa, basur derde muptela olmaklığa sebep oluyor diye şu emel. Pes bir işi etmeli değil. Destüye oturuyan adam, erkek adam hükmen şu peşevinden katı arasalanmalı. Adamın öz tabiatına göre arasalamaklığın yollarken, kitaplarda ayçına göre sol ayağa feşar verip dursan o arasalamaklığa sebep diye üskürmeklik, ya bir miktar yürümeklik, deşüden çıkıp da 40 adım yürüyüp, evrilip gelip gözlesen, bir de edrardan o arasalamaklıktan, o arasalamaklığa sebep diye, ta ya sol tarafına kıyışarıp yatmaklık, bir de peşoğun kamil çıkmaklığına sebep diye bir adam, İdrardan, peşevden kamil pak bulmadık olsa şu adamın teret kılmaklığı doğru değildir. Bir adam vesvas olsa, yani destüden çıkanına yürüyüp ya ki peşev çıktı mı, çıkmadı mı deyip vesvas olsa, barb gözlerine de hiçbir necaseti çıkmadık olsa, peşevi yok olsa, şu adama müstehep destüden çıkmaka bir miktar suyu avrat yerine örtüyen eğinmaşı sepmelliyete vesvasisi ayırlar yani. Ama eğer necasetin çıkarlığını yakin bilse, peşevun çıkarlığını yakin bilse, eğer tereti olsa pozulluğu oluyor. En namına değilse ya lebasına değilse onunla yumaklığı gerek oluyor. Destü yotikan, sinek ya beyleki haşerele gelip üstünde konsa, köyününde konsa, en namında konsa, ya ignen ucu yanak en namına sıçırasa, bunlarda hiçbir işgali yok. Hak tebareke ve ta'ala, sinek yanak bir muzi heyvallar yaratmaklığından hedefi, hikmeti, روح البيان نديه لولا الريح والذباب لانتنت الدنيا ديه يعني حق تبارك وتعالى اغير ثنيغي يلي يارتمدق قولتا جهان پورتلق ايث الارت ديه يعني ثنيغ هر نغد موزي ولن ملن نش نجاست لري مسلق لري ايب ده دنيا دن ايثا ايريا اورت يرن يوما قان اكي الانغي ثو ولن يومقلق مستحب يثلاب اكي الان يوثان قوي آدمان تمام بدن آيثن ندا Der çıkayan menfezler var, deşikler var. Deslap şun su velen yumasan, müstakim elin kuru olup da necaset yerik degirsen, şu menfezle, şu deşikle, yankı necesatla velen doğulup da elin katı iyisli oluyor diye. Ona göre deslaptan neces yeri elin barmağa, iki elin de su velen yusan gavi. Soğuk su velen arasalanmaklık hem soğabıken hem menfaatıken, yani basur diyen, bavasilleyen derde, Derman niye? Pes eğer mümkün olsa, meşakkat olmasa, soğuk su velen arasalanmaklık kavi. Necaset yeri, sağ el velen yumaklık, sağ el velen arasalanmaklık bir mekruh. Ozrun olmasa, hükmen sol el velen olmalı. Eğer sol el şel olsa, onunla sağ elinden istifade eden işgal yok. Eğer iki el şel olsa, radem iki el şel olsa, ya meriz cahinden turup bilenek istenca etmekliği onur miyam olsa,
Eger erkek adam bolup da zinanası bolsa, ya zinanı şonjara merid bolup da äri bolsa, şo äri ya zinanası şon yuup bermeli bolýar. Yok, eger äri bolmasa, ya zinanası bolmasa, onu istinja olardan sağıt bolup düşýär. Necasetin iyisini hem elinden hem necaset çıkýan yerden ayırmalı. Hem elinden hem necaset çıkýan yerden necasetin iyisini ayırmalı. Yani meşakkat bolmasa sabun bilen maýede suwy bilen hukmen yuwmaly bolýar. Suwdan başga zatla bilen, nuşabe bilen beýleki maýa atla bilen özüň arasalamaklyk bilen mekruh bir malyň zaýa etmek bolýar, dogry däl. Aby zemzem bilen necaseti yuwmaklyk o da dogry däl, mekruh. Emma bir wagt suw ýok bolýar, ýa suwdan ewnçäk, daş bilen ýa loňga bilen özüň arasalasaň ol Qawzat ol mustahab. En namyna zerer berjek zat bolsa, en namyň yara etjek bolsa, kervistaş bolsa, süýşe bolsa, ya qymatly zat bolsa, bahal parça bolsa, ya şeriatda bir ihtiram ba zat bolsa, kağız bolsa, yazyklı zat bolsa, ola bilen arasalanmaklyk ola dogrda mekruh. Sunk bilen ya tedek ya kömür bilen arasalanmaklyk bilen de kerahiyeti ba. Bizden başka şey yer yüzünde cilla da yaşaya. Cilla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den zat dilenne, azuğa dilenne biz neme imelip Peygamber sallallahu talep edenne Peygamber sallam olara aitya Hak tebareke ve taala sünki size önkü haletinden porguş edip etli edip koyak eder size şonu yersiniz diye. Yani haysi bir sünk şona bismillah aydılıp ilem olsa cilların rezgı şo. Şo sünkle olan gözüne bir porguşt eti kan molup görünye, şola inni şon ya iyendir, ya islap do yandir, iki rivayet ba. Pes sünkle veren Peygamber Aleyhisselam necaseti paklamaklıktan nehy ediptir, çon cillan rezgı diye. Tedek de şeyle, bizim heyvallamız bolşayanak cillan da öllerine göre heyvallar va, dabbeler va, olan azuqalar bolar yanak Peygamber Aleyhisselam tedek sizin dabbelerinizin azuqası deyiptir. Yani tedekle olan gözlerine, heyvallarının gözüne buğday arfan şeklinde olup görünüyor. Ve kömürden ne ola yaktılıktan çiğim, pohta pezden çiğim istifade et geldi deyip pes şu üç saatten şu üç saat bilen arasalanmaktan çekilmeli. Sunko, tezeko, kömür şula cıllan ağzı uğasik geliyen. Hine, heyvallan hine bir deşige peşev etmeklik, necaset etmeklik bilen de kerahiyeti var. Çon ol heyvanı eziyet vermek bolya. Ve bir de cıllan caygahı diye cıllaş ol deşiklerde, hiyillerde yaşayarlı olmalı. Olara eziyet vermeklik katı katernak. Çon ola hükmen ağrını aliyarlı. Sa'd ibn-i Ubade radiyallahu ta'ala en bir vakşı işi ediptir diye huran niyen yere gidenle bir hine peşev edem olmalı. Şonla cıllan caygahı olup da cılla soram şonu öldürdüle deyip kitapta şeyle geliyor. Akıp bariyan su olsun ya duran su olsun suva peşev etmeklik, onun için necaset oklanmaklık bile mekruh. Hususen de giycelerde diye, çünkü giycelerde cilla şeyle yaşayarlı olmalı. Pes katı çekilmek gerek. Kabristanına, kabrın kenarına peşev etmek, desteği oturmaklık bile de kerahiyeti var. Haythı bir zat dira adamı eziyet veriyen olsa, ölü adamı da eziyet veriyen diye dira adam portuluğu halanak, pes kabrın kenarında da şu işler etmekle katı kerahiyeti var. Müslümanların bir istifade etken yerine, oturyan yerine, bağın aşağında, sayelerde, umumi yerlerde, geçilen yollarda necaset etmeklik, deşi oturmaklık, bilen de kerahiyeti var. Bir bağ fazılabın yanına olsa, şu fazılabdan, rişesi şu fazılabı vurdu, şundan su uçuyan olsa, şu bağın miyvesinden istifade etmeklik bizim mezhebimizde haram dede, mekruh dede, çon necaset bilen suvarlan zeraat bizim mezhebimizde mekruh ya haram de ekser fukahalan yanına şeyle. Fadılab, aşpazkhanan fadılabı bilen, deşri hammamın fadılabı, eğer zaruret bolmasa, giyin cahin bolup dursa, cüda olmak loğuğu. Yok, zaruret bolsa işgali yok, yoksam, hatmen cüda olsa o için aşpazkhanadan bir tüyü ve beyleki duzat dökülüye, onun necese buluşturmaklık, necis bilen kağırmaklık ola oğudan de. Ahirki de fadılab bilen bir su kuyun arasına kat bolmalı. Fazılab bolsa kaptırının aben bar alacak bolsan ya kuyu kazacak bolsan ikisinin arasına kat bolmalı. Buna bir mitra edip bolmaya şol kazacak yerin kumuna bağlı. Kumu yumuşak mı ya katı mı? Derkol bir tori bir tori olmalı ki şu fazılab deki necasetin eseri şol
Suquyun içinde, abenbarın içinde zahir olmalı. Bir neçe ulamalı 2 metre yarım, 3 metre yarım, 5 metre deyip aytiyanla ba. Yöne kanun şikim. Şol fazlalığın içindeki necasetin eseri. Şol suğun içinde, işek suğun içinde zahir olmalı diye. Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Subhane rabbike rabbil izzete amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Amen.